Berapa dari tik? Kok? Awas ini, sabut dapat. नहीं चलेगा। Tensi rompi mudah bat. Omar Singh Tiswa mudah bat. Kami ngomongkan mas konsep politik yang lagi musulibo. Tensi rompi mudah bat. Omar Singh Tiswa mudah bat. Kami ngomongkan mas konsep politik yang lagi musulibo. We want justice. Kami ngomongkan mas konsep dapat gini musulibo. Omar Singh Tiswa mudah bat. Tensi rompi mudah bat. We want Justice. Amar Singh Tisola Penten Sing Rong Pia Mepi make kaya jok pot Monterona Pan Dipu Police Atum Hem Kang Sam Kebeng. Kedamtang Chitini Pipe Li Arni Kang Sam Karbi National Youth Council Amaipu pot Monterona Pan Krong Pia to work Salama Long Rada Tangka Karbiang Long Termas Council Land and Revenue EM in Church Amar Singh Tisola Pen Karbiang Long Termas Council Land and Revenue Joint Secretary Ten Sing Rong Pi Kichopang Lima Tumalong Kachirap Dunpu Kedamtang Pipe Ni Pai Tom Kep Karbiang Long Termas Council Adon Rialong Kachesong Ajok Police Station along Hangdetsi Ghonta Pop Harman Dipu Police Station OC Karjupater Tok Derapit Puthot Hemtoy Thujuilo Bonta Puthot Arni Mate Patawia Jopor Podmoterona Pan Police Station along Hang to Dead Sea IPC Arona Tengpen 143 188 353 294 Elapen 506 Alam Hoipa Bonsi Hemkang Sam Bengpon Cheklo Sia madar lo, kasi kami long rat sudah ni arona tu na ke chesona ko. Ye long le dete. Durnitir birodhi matar kane muk arrest kora hoise Karbi Anglong Autonomous Council phalor pora. He karone etu hol kapono গণতান্ত্রিক or হত্যা কি হল asi kadau ko wesa tame no niliphan ase nang pato jo kya lage Karbi Anglong rat khan mono ke song le kadau ko wesa tame asi chimini arona ke Podmoteron Hemkang Sam Damdea Prangjong Kaning Jepon Alam Thi Officer in charge alang litum nang karju patel tok apan se nang hang pon dolo lapen non karju patel tok hut non ka chini lo bateng lo batang te Omar Singh Tiso ake hai ni liphan a hok pet ka chesong lapen rada farman kitu bet ki boy da farman compensation palong pinang pa farman ka chesong pe joni ni liphan da kan kes ngi pi pondo lasi Karbi Anglong rada farman ma ka pa chini kan tumbang ke non ni ling beng chok liphan nang beng chok pora nang litum tu joy ne nang litum a hok pet aron pe nang litum chesong pono lapen Karbi Anglong Autonomous Council nang kapachini bangke nang litum lapuson jel nang kalili kalang lang kes pen jel nang ke bengji nang ke thapji poine ni li phirere piniani sibet kali ni li jel ke dam phan ni li batai kep batai koi batai pharo sa ni li ke dam phan ready lapen ni li nang ke jok lo putang di puthot ecgb thuji helmata Karbi Anglong Halapu de Bokapen Lahore Chana Dakrong Pliatawar Kasalam Section 3 along Longley Kana Hokdun Vek Beneficiary Atum Setami Podmoterona Phan Police Atum Kenepwa Birta Longsi Pini Dipu Judicial Anang Palesi Karbi Anglong Autonomous Council Katari Atuma Phan Ning Kang Sam Selang Thei Chipaklang Lapen Thangnat Alam Paong Epin Pen Podmoterona Phan Pajok Nangji Anparta Longley Anam Arona Tengpen Kelong Nangji Do Anta Nang Piserak Nangji Pusi Kehang Padopon District Judiciary ladak kebang nangkok bante ladak anak kohomri yang nangkok alam the bangkala pui kan lo atumi nilitum itu press conference kipipen alama bangke kaceko kasonsi doi kok lo jo nilitum along nang kacerabdun juntu PIL nang kipipi mante PIL KPL nang kacerabdun abangku Podmoterona Phan dak dipu saiki atum lulang so thana long atumi arni kang sampen khangi check lo lapen ke nona bang ke medical test kuri ke pen alang li phanon dak port anwan eklo lasi niltum kadokabe forlena long sector 3 along juntu beneficiary atum long ledun beg atum bang ke pini arni an bang ke ini ngecit thea bang ke kabe son eklo jo alama bang ke hok eklo je tangka nang pi gelang la so lama bang ke nilitum bang ke cepaklang batai eklo nasi pini abang ke nilitum dakan nang ke humri tu nikil bang ke lalo je nilitum karju long pen alam the chekok ikma chekok ke mapu
alam the abang ke non abang ke katini lo jo la si nilitum ke kadokawe council rachari atum la pen ke thegeding atum phangta kachuning ri bang ke lalo nalitum prabjin pen la podmoterona phan hemkang sam pen ke kepajok pen hem pache lejia phansi nilitum na chuning ri lo la pen ke nilitum juntu kelong nangji compensation puthak sitame nalitum prabjin pen nang chingwai pi gra nilitum aphan mena tangka nang ke pi klab je phansi nang litum ang bong ang no na chuning ri